Ӕвзонг адӕймаджы раз фӕлӕууы ахсджиаг хӕс йӕ фидӕны професси равзарын. Ис тынг бирӕ хъӕугӕ професситӕ ӕмӕ уыдоны хсӕн адӕймаг равзары уыцы иунӕг професси, кӕцы йӕ зӕрдӕмӕ вӕййы иууыл ӕввахсдӕр ӕмӕ цӕттӕ вӕййы уыцы дӕсныйадыл йӕ цард снывонд кӕнынмӕ. Нӕ абоны алӕвӕрды уазӕг у Санахъоты Давид. Уый уыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны Президенты цур адӕймаджы барты фӕдыл ӕххӕстбарджын. Уымӕй дарддӕр Санахъойы фырт у Республикӕ Хуссар Ирыстон Конкурсинкай каратэ-дойы федерацийы президент 2012 азы мартъийы ӕвзӕрстыты рӕстӕг Санахъоты фырт уыд президенты бынатмӕ кандидаттӕй сӕ иу. 2012-14 азты куыста Хуссар Ирыстоны фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрӕй. Давид райгуырд горӕт Цхинвалы, йӕ сабибонтӕ хъӕлдзӕгӕй ӕрвыста райгуырӕн горӕты. Хъӕздыг уыд куыд фыды, афтӕ мадырдыгӕй нанатӕ ӕмӕ дадатӕй дӕр, уыдон дӕр ӕй куыд фӕраздӕронӕй рӕвдыдтой, лӕвар ын кодтой ӕгӕрон арс ӕмӕ афтӕмӕй хъомыл кодта йӕ фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ фарныл, ахуыр кодта хъӕуы хӕдзарадон куыстытыл дӕр. Уый тыххӕй уӕлдай бузныг у куыд йӕ хӕдзары, афтӕ йӕ сыхбӕсты хистӕртӕй ӕмӕ абон онг дӕр йӕ зӕрдӕйы баззад уыцы уарзондзинад. Сӕрд адих кодтам дыууӕ дих. Мӕ иу хай уыдтӕн БМК-йы, мӕ мады фыдмӕ, мадмӕ, мӕ бабушка, дедушка, мӕ мадырдыги. Мӕ иннӕ хай та уыдтӕн Гужариткомӕ. Хӕмкъӕвджоди Гвирди Субанхунди. Мӕдж уыдон ӕрвыстам нӕ сабийбонтӕ. Тымбыл сты, ардыгӕй фӕцыдысты, уырдӕм дӕр улӕфынмӕ, ӕндӕр кӕстӕртӕ, нӕ хӕстӕджытӕ, нӕ хиӕдтӕ, не ввахс адӕм, чи джисарди ӕфсыкъа. Мӕ тынг хъӕлдзӕг уыди, рӕстӕг уыди. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕстӕрӕй, гыццылӕй мӕ адӕймаг нӕ хъуыды кӕнын байдайы стыр хъуыддӕгтыл, сомбоныл, мӕ ӕрмӕстдӕр хъуыды кӕныс, куыд хуыздӕр ӕрвитай дӕ рӕстӕг. Фӕлӕ нӕ хистӕртӕ дӕр зондамоны хуызы сӕруайзӕфтӕ кодтой, кӕнӕг та нӕ раст фӕндагыл сывӕрдтой, исты-иу куы фӕрӕдыдыстӕм, уӕд мӕ ерын кӕстӕртӕ чан рӕдийаг уӕддӕр. Стӕй инофтӕ нӕ ӕмӕ тынг галиу уыдыстӕм, фӕлӕ галиу митӕ дӕр-иу акодтам. Мӕ ныхас уыдис, мӕ пӕт тынгдӕр тарстӕн, мӕ фыд мын ма байзӕф кӕна. Мӕ фыд мӕ къухӕй мӕм никуы февнӕлдта, фӕлӕ мын йӕ ныхас ноджы карздӕр уыди. Зӕджыхъӕуы сӕрдысты мӕ бабушка, дедушка сӕрдысты ахӕм поселокчы уыди, Ерындарджи БМК, Бессоновский маисовый комбинат, мӕ поселок сӕрдысты. Уым куыстой нӕйдӕр. Мӕ сӕ корпусы хӕзӕр сӕрдысты Бар уӕлазӕг уыди хӕзӕрӕн, ахӕм уым сӕрды бирӕ фронтовиктӕ зӕронд кӕстӕр. Мӕ уыдонимӕ дӕр тынг цымыдисон уыди. Куы нӕм фӕзындтой, нӕм уӕлдайдӕр уыди, вот сылгоймӕгтӕ дӕр уыди, иу сылгоймаг уыди фронтовик. Мӕнӕн диссаг касти, папирос дымдта. Мӕнӕн кӕстӕртӕм диссаг касти, афтӕ куыди, бӕзджын хъӕлӕсӕй зыдта, фӕлӕ иу ахӕм цымыдисон историятӕ разырдтам, йӕм хъуыстам иуылдӕр. Стӕй нын куыд чума кодта, уый дӕр мӕн дӕр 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 рӕвдз чи тагъддӕр ализа чи тагъддӕр сӕххӕст кӕна хистӕртӕн сӕ хъуыды, сӕ ныхас. Мӕ мад, мӕ фыд лӕггадгӕнӕн ӕппӕт тынгдӕр уыдонӕн аргъ кӕны, къамад сын аргъ кӕнӕм иуылдӕр. Экономисттӕ мын сты мӕ мад дӕр, мӕ фыд дӕр. Мӕ фыд ныр нал кусы уже, кусгӕ нал кӕнӕм, пенсияйы фӕлӕ мӕ мад нырма кусы. Пенсионный фонды кусы. Мӕ мад дӕр, мӕ фыд дӕр ахуыр кодтой Зӕджыхъӕуы. Зонгӕ дӕр уым баисты Зӕджыхъӕуы университеты. Сырӕзт институтӕй университет, мӕ дыууӕтӕ дӕр сахуыр фесты, мӕ бахаудтой университетмӕ, экономический факультетмӕ. Ардӕм ӕрцыдысты. Фылдӕр отчан ӕмбарындзинадыл архайдтой мӕ куыстой, сӕ хуыздӕр ӕмбарӕн мӕ сӕ ныхас-иу нын уыди тынг ахсджиаг. Мӕ исты-иу куы фӕрӕдыдыстӕм, уӕд та-иу фӕхыл кодтой. Мӕ уый ӕцӕгӕн сӕвы ноджы уыдонӕн ныййарджытӕ, дедушкатӕ мӕ бабушкатӕ тыххӕй мӕ уыдон ӕз дыууӕты дӕр рыййӕфтон. Мӕ мадырдыгӕй дӕр, мӕ мӕ фыдырдыгӕй дӕр мӕ абонӕй хымбарӕн куыд сӕрд, куыд зондджын мӕ зӕнджын уыдысты, ӕцӕгӕн афтӕ гӕнӕн ис ахӕм сӕрд сӕ сахуыр кодта тынг. Уӕззау ӕвӕртӕ фӕсӕрдысты мӕ сырӕзти рӕсыди хорз адӕм. Кӕстӕр сӕ фӕдыл дӕр фӕндыди сӕ ныуазын хорз фӕд. Мӕччыгӕн Алкӕш хистӕр адӕймаг дӕр сидӕр астионг фӕсӕрада чанавин бары. Ма йӕ фӕстӕ куы ныууаза хорз фӕдад йӕ ном хорз хорзимӕ бӕтчысты, рӕсугъдзинад исты хорзӕхтимӕ нӕ бӕтчысты. Куы нӕ ныууазай, дӕ фӕдыл ницы уӕд дын зӕнуджи дӕ ном ферох кӕнджысты та. Дурӕфсымӕр мын и, фӕлӕ двоюродный та кӕй фӕхонын байдайынц, уыдон хотӕ ма мын ис, кӕстимӕ сӕрдыстӕм мӕ сӕрӕм куыд мӕнӕ ӕнгомӕй. Адӕймаджы зӕрдӕйы рӕбын-иу хъармдӕр мысинагӕй баззайынц скъолаимӕ баст рӕстӕджытӕ. Давид ахуыр кодта Цхинвалы фӕндзӕм астӕуккаг скъолайы. Уыдис дзы хорз ахуыргӕнджытӕ. Ахуырӕй дарддӕр ӕвзонг лӕппу йӕ тыхтӕ ӕвзӕрста спорты къабазы дӕр. Спортмӕ ссыдыстӕм иуыл дӕр. Взӕрстам нӕхицӕн. Чидӕр кӕст лӕппутӕй уӕлдай дӕр равзӕрста тагъд спортмӕ сӕвджыни. Мах та ӕвзӕрстам, куы футболмӕ ссыдыстӕм, куы волейболмӕ ссыдыстӕм, куы хъӕбысӕй хӕцыдыстӕм, куы каратэмӕ ссыдыстӕм. Цыдӕриддӕр иуылдӕр спорттыл иуазылдыстӕм. Кӕнӕ кружоктӕ дӕр иджы бирӕ уыди. Мӕнӕ мӕнӕ дом пионеров детского, дом детского творчества кӕй фӕхонынц, ай мӕджы уыди бирӕ кружоктӕ. Судомодельнитӕ, авиамодельнитӕ, уырдӕм дӕр-иу ссыдыстӕм. То есть нӕхицӕн агуырдтам алыхатт дӕр афтӕ, цӕмӕй интересно дӕр рӕстӕг ӕрвитай. Вот охорыдтийӕ. Ӕз ма хъуыды кӕнын тыхджын хорз макулатурӕмӕ металлолом куыд тымбыл кодтам, уый дӕр. Паддзахады хъуыддаг афтӕ вӕрд уыдис, се скъолатӕ дӕр хайад истой мӕнӕу сӕ хорз хъуыддагы. Мӕ лӕг не мбӕрста, махӕн лишний нагрузка ӕрнымадтам, афтӕ зӕгъӕм, фӕлӕ йӕ куыд хъуыды кӕнын, уымӕ гӕсгӕ тынг хорз хъуыддаг уыд. Ӕви Советон паддзахады сӕ ме методтӕ использовать кодтой, спайдаджы кодтой. Ерын дӕр хорз уаид пайда кӕнӕм, пайда хастой. Мӕ ӕрмӕст паддзахадӕн нӕ, фӕлӕ адӕмӕн сӕхицӕн дӕр пайда дӕр уыди. Ӕнгом дӕр уыдысты кӕрӕдзимӕ. Денджыз ахӕм ӕнгомдзинад дӕр нӕ уынӕм. Кӕстӕртӕ хистӕртӕй сайдтон истой. Ӕз ма рымысчӕн скъолайы уӕлдай дӕр нӕ классы руководитель уыди Жабитӕй Элисо Михайловна мӕгуыр рӕстӕггӕ нал иу не хсӕн. Мӕ уыдис ахӕм ахуыргӕнджытӕй, кӕсы йӕ профессор тынг уарзта, мӕ сывӕллӕттӕ дӕр бирӕ уарзта, мӕ сывӕллӕттӕ та йӕхи уарзтой. Мӕ йын ӕрбакодта скъоламӕ йӕ выпускничы йӕ раздӕр ахуыргӕнинӕгтӕй хорздӕр, хуыздӕр бынаты кӕнӕ цыдӕр ӕнтыстытӕ кӕмӕн и, ахӕмты. Мӕн сӕ зонгӕ кодта, цӕмӕй нын разрой сӕрдывӕндагыл куыд ацыдысты, сытӕ сарӕзтой сӕ зындзинӕдты сӕрты ахызтысты, цӕмӕй мӕн ахӕм ӕмвӕзадмӕ схизой, зӕгъӕм, спортсментӕ джы кӕнӕ военный лӕппу дӕр джы сихуат цӕрӕнттӕ сын нал хъуыды кӕнын, хъыгагӕн, фӕлӕ йӕ тынг бахъуыды кодта Димон. Стӕй нӕ ракӕ-бакӕ кодта, бахудт зӕджы къаммӕ дӕр-иу ӕрцыдыстӕм. Уӕд рӕстӕджы Тбилисмӕ дӕр-иу нӕ кодта. Фыдыстанӕн дӕр мӕн дӕр бынӕттӕ цӕмӕй нын сӕрдыстӕр интерестӕ фӕзына. Математикӕты ахуыргӕнӕг уыди, фӕлӕ математикӕйы бирӕ зонындзинад радта. Хорз адӕймаг уыди, ахӕм адӕмы фӕрсӕттӕгӕн скъолатӕ дӕр лӕууынц абоны боны онг. Мӕ сывӕллӕттӕ дӕр дӕр ног ӕмвӕзадтӕм схизын байдайынц. Ахуыр адарддӕр кодта Тыбылты Александры номыл Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты экономикон факультеты финансты ӕмӕ кредитты дӕсныйады. 2007 азы бацыд аспирантурӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы президенты цур Уӕрӕсейы Академийы паддзахадон службӕйы националон ӕмӕ федеративон ахастыты кафедрӕмӕ. 2007 азы ӕрывнӕлдта диссертаци фыссынмӕ ахӕм темӕйыл Цӕгат Ирыстоны Аланийы хицауады органты архайды лыгъдонты фарстыты фӕдыл. Уже хистӕр кълӕсты куыддӕр мӕ фӕндыди экономист профессийыл ныххӕсон. Мӕ усырдӕм мӕхи айстон. Мӕ ахӕм дӕр бакодтой, мӕ хъуыды кодтон ӕз ын, кӕдӕм уыд, кӕдӕм уай сӕхи лӕг. Уӕдта уӕлдайдӕр уыдысты нӕ ӕртыккаг азы фӕдӕны скъолаз. Мӕ уӕхӕдӕг ӕй хъуыды кӕнут, миротворецтӕ ссыдысты иу азы размӕ сӕрдовӕртӕ нӕма тынг ӕнцон не сты, уӕззаугонд сты мӕ уӕддӕр ахизӕнтӕ дӕр нӕ уыди. Стӕй мӕ йӕ бакодтой ӕсран экономический факультет. Вот мӕ университеты ма ахуыр кодтон математикӕйы факультеты, мӕ стӕй та уже экономический факультет фӕдӕн. Тынг хорз курстӕ уыди. Ерын онг дӕр кӕрӕдзимӕ ахастытӕ нын ис, шы классимӕ, шы курсимӕ. Мӕ уымӕй уыд бузныг дӕн. Мӕ афтӕ ахӕм ахастытӕ бахъахъхъӕдта. Ус лектортӕ бирӕтӕ нал ерын. Фӕлӕ уыдысты тынг цымыдисон адӕм. Зӕгъӕм, Уыдисчы математика кӕнӕ ӕндӕр ӕндӕр предметтӕ ӕндӕртой. Куы фестӕм ахуыр, уӕддӕр ма семӕ нӕ ахастытӕ дӕр уыди. Уӕлдӕр ахуырад райсыны фӕстӕ ӕвзонг лӕппуйы фӕндыд царды йӕхи сӕрмагонд фӕндаг ссарын. Куыстуарзаг лӕппу фӕллад цӕуы, уый нӕ зыдта ӕмӕ цин кодта йӕ къухы цындысы тӕфты уыдоныл. Йӕ фӕллойадон архайд райдыдта мифарсады нацистӕм 2000 азтӕм куыста Хуссар Ирыстоны Республикӕйы сабиты фонды консультантӕй. 2000 азӕй 2001 азмӕ уыд ӕхсӕнадон организаци «Эрайы» лыгъдонты фарстыты фӕдыл консультант. Институт каст куы фӕдӕн, уый фӕстӕ ӕз бирӕ фӕкуыстон ӕхсӕнадон организациты, ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр организацитӕ уыдысты, лигъдӕттӕ бирӕ фӕзынди. Мӕ фыццаг райдыдтон кусын лигъдӕттимӕ. Ам нӕм уыди ахӕм организаци Детский фонд Южной Осетии, Зарина Кокойты Зарина уыди йӕ хистӕр. Мӕ хос кодтой хос кодтам беженец ушы организацийӕ кусын райдыдта фыццаг лӕг. Мӕ хос кодтам лигъдӕттӕн ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр фарстаты, правовой фарстаты. Ӕхсӕнадон организацитӕ уыдысты, фӕлӕ международный организацитӕ куыд УВКБ, ООН, НРС лигъдӕттӕн ӕххуыс кодтой, кӕнӕ сын сӕ хӕдзӕрттӕ арӕзтой фӕстӕмӕ. Мӕ сын консультацитӕ кодтам мах. Цалдӕр азы фӕкуыстон. Уый фӕстӕ ӕрмӕст лигъдӕттӕм нӕ, фӕлӕ ма организаци, стӕй уыдтам ма ис бирӕ адӕм тыхсынц, сӕ кӕстӕртӕ уӕззау бирӕ адӕмы дивӕддӕр. Мӕ уыдонӕн иннӕ бон ссыди хуысгӕ нӕ уыдон. Мӕ бабушкайы мын зыдта мӕ мӕ фыды мад дӕр мӕ исты хорзӕй куы саразай, уӕд ӕй ферох кӕнӕ дарддӕр ацу. То есть ма йыл хъуыды кӕмӕй, маджы дом, ус адӕмӕй, адӕймагӕй, сӕйдӕр уый дӕр исты сараза. Нӕ хъуамӕ кӕд исты араза, дӕ раз хорзӕй. Кӕмӕндӕр раз, фӕлӕ дӕхицӕн раз фыццагӕй дӕр. Мӕ абон дӕр куы фембӕлын байдайын бирӕ адӕмыл, уӕд гӕнӕн нӕ хъуыды кӕныс, ды кӕддӕр ын чи зоны ӕм исты фӕкастӕ кӕнӕ исты фӕлӕ сыгъдӕгзӕрдӕ дыл куы фӕцин кӕнын байдайын, хорз салам дын куы зӕгъын, хорз хӕрзбон дын куы фӕкӕнын, лӕгӕн аивӕн байдайы ӕхсызгон. Адӕмы хсӕн дын ӕнцон сӕрӕн куы уа, ӕнцон сӕрӕн куы уа, ӕмӕ рахизын дын куы уа, дӕн куыд ӕхсызгон у цӕуын дудурӕн дӕр, дӕн афтӕ ӕхсызгон куы ӕппӕт стыр дӕр хӕзна хауиу дӕ куыстыты, дӕ миты мидӕг иуылдӕр. Давид бирӕ куыстуӕтты фӕкуыста 2004 азӕй 2009 азмӕ Хуссар Ирыстоны хъахъхъӕнынады министрады хицӕн хӕххон ротӕйы ӕмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны уӕлвӕткон уавӕрты командиры хӕдивӕг. 2010 азы фыццӕгӕм ӕхсӕзӕм августӕм хицауады барамындмӕ гӕсгӕ горӕт Цхинвалӕй эвакуаци кодта сывӕллӕтты. 2010 азӕй ӕстӕм августы ӕрбаиу Хуссар Ирыстоны хъахъхъӕнынады министрады хицӕн хӕххон ротӕмӕ ӕмӕ хайад иста хӕстон архайдтытӕ 2009 азы та хайад иста ӕппӕтдунеон Женеваг дискусситы. 2004 азы батымбыл стӕм, иуылдӕр мӕнӕ куыд нӕхъӕн горӕт республикӕйы нӕлгоймӕгтӕ, афтӕ батымбыл стӕм мӕ сӕй бахъахъхъӕнӕм нӕ бӕстӕ. Фӕлӕ мӕнӕ адӕмы барты хъахъхъӕнӕн хаххыл дӕр куыста лӕгадмӕ. Дӕр нӕ куыстӕн фылдӕр хай уыди, нӕ лӕппуты-иу нын арӕх ӕрцахстой гуырдзиӕгтӕ. Мӕнӕ фӕндӕгтыл мӕнӕ кӕдӕй хъуыды кӕныс, Науыры районмӕ фӕсайсӕугӕ ис постытӕ лӕууыдис мӕ иу кӕуысран. Ӕрмӕст хицауад нӕ куыста, фӕлӕ ма-иу адӕм дӕр куыстой мӕнӕ ахӕм там ӕхсӕнадон организацитӕ кӕмӕн уыди, ахӕм. Фӕлӕ фылдӕр хай ӕрмӕг хицӕн кодтам. Мастӕй, маст уымӕн нӕй, фӕлӕ ма мидӕгӕй дӕр уыди проблемӕтӕ адӕмы бартыл фылдӕр мидӕгӕй байдайы журынмӕ. Чидӕриддӕр-иу бахатыди, нӕ бон цы уыди аразын, арӕзтам. Суанг ахӕстоны чи бады, уыдон райдаугӕйӕ правой хос-иу кӕй хъуыди, уыдонӕн-иу хос кодтам. Бирӕ фарстатыл жап кодтам. 2008 азы хӕст фӕстӕ не хсӕнадӕй нын гуырдзы ӕфсад адафта адӕмы. Акодта сӕ семӕ, плены сӕ систой. Сарӕзтой куыд комитет, чрезвычайный комитет, цалынмӕ хицауад йӕ куыстмӕ рахизӕд. Ӕвсычыккай мӕ рахастой фӕндон, список нӕм уыди, уже сӕр тымбыл кодтон, мӕ сӕр бахастон, мӕ сын цӕвдис, мӕнӕ ӕппӕт адӕм нӕ ракодтой не хсӕнадӕй. Сӕ раздахын хъӕуын адӕмы. Мӕм нӕ мӕхицӕн бахӕс кодтой. 2008 азмӕ чидӕриддӕр нӕм уыди гуырдзыйы къухы, уыдоны рахизын кодтам, ӕмӕ хӕсты рӕстӕджы кӕй акодтой, уыдоны. Мӕ хӕсты размӕ 15 лӕппутӕ уыдонӕй рахизын кодтам, кӕрчахстой уыдонӕй. Пожизненный сроктӕ сын радтой, уыдонӕн нӕ радтой. Ди авд адӕймагы без вести пропавшитӕ чи уыдысты, уыдон хӕстӕй чи фесӕфтысты. Мӕ вот уыдоныл нӕ куыст ссыд. Азӕй-азмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кодтой нӕ куыст. Ирыстоны позицитӕ-иу сӕмӕй нӕ бон уа отстаивать кӕнын иннӕ дунеты хсӕн, стӕр организациты, зӕгъӕм, ОБСЕ кӕнӕд ООН-ы площадкӕтыл. Мӕ вот уыдонимӕ дӕр уыди бастдзинӕдтӕ ӕмӕ уыдонимӕ дӕр бирӕ ныхас кодтам. Ӕрмӕджытӕ иу ӕртымбыл кодтам, ам чидӕриддӕр гуырдзы нӕ ныхмӕ архайдтой, чидӕриддӕр нын Ӕвзӕр ӕрхастой уыдонмӕ Ирыстонӕн йӕ позицийыл архайдтам. Куыд махырдыги уыди гӕнӕн ӕви. Ӕвӕццӕгӕн, мидӕггаг тых нӕм уыдис дӕр мӕнӕ уырнындзинад уыди, уырныдта нӕ шы, нӕ хъуыддаг у раст фыццагӕй дӕр. Мӕ хъуамӕ йӕ кӕрон ссарӕм, йӕ кӕрон та нымадтам, сӕй нын нӕ хӕдбардзинад банымайой, нӕ рӕстдзинад нын банымайой. Хӕмӕ шыдӕйддӕр нын фӕндаг исы, уӕлдайдӕр мӕнӕ новейшая история кӕй фӕхонынц. Хауиуыл дӕр тох кодтам ӕрмӕст цӕмӕй нӕ зӕххы цъарӕй нӕ ма схафой. Ӕндӕр сӕ тынг фӕндыди. Мӕ мӕнӕн нӕ историмӕ куы бакӕсай, уӕд нӕ алы къахсӕф дӕр хауимӕ баст у. Чидӕриддӕр решенитӕ райстой, уыд зӕгъӕм, Верховный Совет дӕр йӕ рӕстӕджы, уыдон дӕр уыдысты продиктованный рӕстӕгӕй. Вот ситуацийы сырӕзт иумӕ гӕсгӕ, цӕмӕй ма фехӕлӕм куыд адӕм, цӕмӕй нӕ ма ныппырх кӕной, цӕмӕй нӕ ма аныхъуырой. Уӕд уый тыххӕй скъахсӕфтӕ арӕзтам. Ныр проблемӕтӕ нын бирӕ и. Фӕлӕ мах стӕм нымад паддзахад. Уырысы нӕ банымадта нӕ хӕдбардзинад, ӕндӕр паддзахадтӕ банымадтой нӕ хӕдбардзинад. Ма кусын къӕвдарддӕр ӕууыл ма ас хорзӕх ма ауазӕм. Ай у хорзӕх махӕн. Мастер нӕ хӕдбардзинады фарс, мастер нӕ суверенитеты фарс абон дӕр сӕрӕм. Ма тауыл хъӕуы архайын, цӕмӕй дӕр иттӕ фидарӕй кӕнӕм. Мӕ фидар кӕнджыстӕм мастер нӕ шарт хуыздӕргӕнгӕ. То есть ахӕм диссаджы хабар у, фӕлӕ уырыс нын ӕххуыс кӕны нӕ хсайӕ дӕр, хсайы фӕрӕзтӕй дӕр, ӕдасдзинадӕй дӕр. Мӕнӕн ӕххуыс кӕн, афтӕмӕй нӕ фарстатӕ аскъуыддзаг кӕн ӕндӕр паддзахадты хсӕн дӕр. Абоны бон ын фӕзыни гыццыл. Фӕлӕ, ну, гыццыл дӕр нӕй, тынг ын фӕзыни, фӕлӕ уӕддӕр мах хъуамӕ нӕ бон цы у аразын, уый аразӕм, архайӕм. Хорз кӕстӕртӕ нӕм бирӕ раст зӕгъут. Мӕ уыдон сӕ бынаты цӕрын байдайынц. Уырысы бӕстӕты зонынӕй фӕсарӕнтӕ дӕр рацыдысты, уым дӕр ссардтой сӕ бынат бирӕтӕ. Мӕ хом дӕр ирын мӕнӕ астӕккӕ сӕ куыста ууыл, мӕ мах тынг лӕмбынӕгӕй кӕсӕм, цӕмӕй мӕнӕ куыстуӕттӕ сӕрибар уой ӕвзонг фӕсивӕдӕн. Уый тыххӕй ма мах уынӕм бирӕтӕ кусынц дуӕртӕ, спор бынаты, кӕсытӕ сты в нарушении закона. То есть трудовой кодекс нарушаться кӕны, закон о государственной гражданской службе нарушаться кӕны. Мӕ вот ӕууыл кусӕм, цӕмӕй уыдон фарстатӕ раст кӕнӕм. Бӕстӕккӕ дӕн депутат, нӕ парламенты бирӕ фарстатӕ нӕ раздӕр бирӕ фарстатӕ лӕууы. Мӕ иуырдыгӕй сты бирӕ законтӕ нӕ хъӕуы райсын нӕуӕгӕй, бирӕ законтӕ хъӕуы ивындзинӕдтӕ бахӕссын, бирӕ законтӕ кӕрӕдзийыл нӕ бадынц, конституцияимӕ сын хицӕндзинӕдтӕ уыдоныл кусын. Мӕ ноджы иу стыр функци мӕ хъуамӕ кӕсӕм, закъон куыд ӕххӕст кӕны, уый фӕдыл дӕр. Куыст хорз у, фӕлӕ адӕймаджы царды сӕйрагдӕр бынат ахсынц бинонтӕ. Ӕрыгон чызг ӕмӕ лӕппу сӕ амондагуры кары куы бацӕуынц, уӕд фӕагурынц хуызӕй дӕр ӕмӕ уагахастӕй дӕр зӕрдӕйы домӕнтӕн дзуапп чи фӕдӕтты, ахӕмтӕ. Давид ӕмӕ йе мкъай сӕ царды баиу кодтой ӕмӕ амондджын бинонтӕ хъомыл кӕнынц, Хуыцау сын цы хъӕбултӕ балӕвар кодта, уыдоны. Кӕстӕр мын иу лӕппумӕ дыууӕ чызгмӕ нымагӕй киджелесты иу истӕлмӕн спорос фӕнджам азы басыди мӕ кӕстӕлтӕ мӕнӕ иу мын иу аз хӕсти. Хистӕртӕл бирӕ басти. Вот куыдын жура дӕ фыдтын, куы жура дӕ мадтын, куы жура мӕ зӕгъӕм, хъӕуы иухуызон сӕрӕн хорз митӕ аразын, зӕрзинад мӕ хъӕуы тауын, мӕ сӕхӕдӕг афтӕтӕ куы кӕной. Уӕд сын сӕ ныхӕстӕн ницы аргъуыджин. Уый тыххӕй мӕ куыд ын зӕгъа, дӕ фыд тамако ма дум, мӕхӕдӕг тамако куы дымын. Уӕд зӕгъгӕ, уӕд дӕ ӕмӕ дымыс уӕд. Мам дӕр афтӕ мӕ лӕг куы уына бинонты хсӕн ӕмбаргӕдзинад, куы уына кӕрӕдзийӕн ныппарын байдайын цыдӕр хъыгдзинад дӕр кӕнӕ цыдӕр хистӕртӕм сын ахӕм ахаст сӕ хистӕртӕм, уӕд дӕн дӕр уыдонмӕ гӕсгӕ разахӕм хистӕр. Тас ахастыты мидӕг дыккаг план ма хизын байдайы, адӕймаг йӕхиуыл куы хъуыды кӕна. Куы хъуыды кӕна иннӕуыл, де мбалыл, дӕ бинойнагыл, дӕ хистӕртыл, уӕд дӕмӕ дӕр афтӕмӕй здӕхы. Давидӕн нӕ зӕрдӕтӕ зӕгъынц ӕвидигӕ хъарутӕ ӕмӕ стыр ӕнтыстытӕ дарддӕры царды ӕмӕ куысты. Мӕ фӕнд у афтӕ, мӕ хъуыды у афтӕ, мӕ кӕстӕртӕ хъуамӕ ӕмсӕрой, мӕ уый алчидӕр хъуамӕ саразӕм мах, цӕмӕй сӕ сӕрд уа хуыздӕр, удобныйдӕр сӕрд сын уа нӕ паддзахады мидӕг. Цӕмӕй адӕм кӕрӕдзи барой, закъон ӕххӕст кӕна.